Yes, good morning, Idol Bernard. Nanayunan manen ti bilang ti casualty iti may bagbagang killer bypass road iti syudad iti Lawag partikular iti sakop ti Barangay Vira iti Lawag City. At pag alas 12 di Kamalim-Kalman pimusay ti may nga rider ti motorsiklo nga gwardiya agabutan ang sina iti mga partes iti bagina ima ken kasagaden iti sakana kalpasan nga ginumpar na iti poste ti solar light iti bandana iti Laya Idol Bernard. Iti investigasyon iti PNP by iti palangpan panurnur ti biktima iti kalsada nga agturong guma kada iti live-in partner na iti Barangay Vira isumeten iti panakalos control ti manibela tanag Superman ngamin dato'y nadakamat ang biktima ket bang na ito para dato'y poste iti solar light. Dapat ibig sa impact ti disgrasya na pungtil dato'y may isang lupo saka na impisan Idol Barangay kat kasamatin dato'y ima na aring nakigimpalang iti manubera. Ti bagina may purwag iti mismong igit iti kalsada ket wasak dato'y kabarbaro nga motosiklo na may isang sniper 155 Idol Bernard. Segon iti PNP napataray dato'y biktima nga may pagorpay nga dandiplo sa tinasanger dito mapasamak iti disgrasya Idol Bernard. Dagdagos iti panag-respond iti paramedic iti Department of Public Safety ket indeklar Dr. Rodrigo Tatan iti RHU yung pimusay iti nakamat nga biktima gabuti tigsa ti impact iti retoy nga disgrasya. Nagpanawagan man ang PNP Traffic Division kada iti Kaskasero ano mabalin Idol Bernard kitliklikan ti agpatray iti bypass road nga permitlawa ken pintas na tarto maliklikan iti disgrasya. Iti records na adon ti pimusay ti disgrasya iti nakamat nga lugar iti awan pa iti silaw kuna Idol Bernard ket papasolan ta nga awan silaw ita tada silaw ken daylight pay dalatamet dagiti disgrasya nga papalang kiti kinapaspas ti panagmaneho dagiti motorista nga glasap ti nakamat ang lugar. Imbaga ti PNP Traffic Division sanda nga muuma nga agpalpalagip kada ti motorsiklo kundi pa nga motorista nga masabol ti palaging nayad kato maliklikan ti disgrasya iti nadakamat kata nga lugar. Maladingitan iti pamilya ti biktima Idol Bernard gabuto sa andaramdamaen iti basamak ti kaput kinapig sa timpak na talaga nga nekat dati saka kastamat ten iti imana. Idol Dance dito apay na bartek iso na nagapgapuanan na ya security guard. Saan man sa ngayon bagati PNP Idol Bernardo nagkapon na ta agap mapan na kumakitain na ti girlfriend na di Barangay Pila na ti biktima ket from Pinili Ilocos sa Norte Idol Bernard nga ni Ajumri Romy Philip Wasay nga agtawan ti 24 Idol Bernard. So mapan nakitaan iti pagtingan ti giyem na iti Barangay Vira Idol Bernard idilain Aldaw Kalman. Okay. Mapan ka de tagayem na. So, awan mo't nag-aapaan da ka sa kasday, Idol Dennis. Sabi, glalata nga nag-inom, nagbabarte, kasday, tapos nagpataray. Iti assessment iti Hepe PNP Traffic Division gabot Kabarbaro dato'y motosiklo nakaslag in testing naman ajay performance ti motor na nga nag-Superman dali kasi medyo agida nga text lang tay rakipan na dato'y motosiklo ajay iti jar na kano Idol Bernard iti mapasalok ti disgrasya so nga in testing na siguro iti performance ti motor na iti nakawaywaya kalsada iti bypass iti Lawag City Idol Bernard sumeten iti panakadong parna dato'y mismo nga poste iti solar light Idol Bernard. Isubli man dede picture nga ko ala i-swipe mo pa awan sa bali nga picture ditan kita am dita baba. Urnosam kami dito daw di ka maulawin si ka Alder. Okay, next. Kita man di dumapay na gadud nga picture dita. Deta nga area. Ana nga motor dito Idol Dance? Dati sniper Idol Bernard sniper 155 iti 155cc kay nataray
One, dati nag-Superman, dati talagang pinatari na in pados na dati performance siguro kita bigla dati pan nakadungpar na dati poste iti solar light naked met dati poste doon Bernardo apay gana salpok na lata dati kalsada ta medyo kami dati medyo agpadayan kwan dati portion iti kalsada tapos sa agles dati asite iti nakadisgrasyan idi ni dati Mayor Michael Fariñas Idol Bernard nakalaan wen siguro kita ag menor da ijay sabi kasi kita maliglikan datoy disgrasya so ala nabulot ka man ti balikas ni Lola menor kapag trending man ag menor ka lang ito maligli disgrasya kada kita nga gundaway Idol Dance masansan da kita mapaspasamak nita niya nga disgrasya kada isang aminin anamot nga rod iti plano ti traffic division no kas pagarigan at adamo digitoy nagbalin nga hazardos wenno digitoy nagbalin nga accident prone mo tatan awan mo nga rod CCTV dita no kasunod plastar na di amen. Well, kita ang danto Idol Bernard, napindaspan nga may kukumati CCTV footages sa camera at tapos mabantayan tipod-pod nung pasamak iti disgrasya. Kuna na, manong please man lang tulungan na kami nga mangi lawlawak panawag iti publiko, malikligan ako takpat pataray ito na bayag ngayon na problema dan, pati rabi, dabdag iti drag race to ko iti, so nga mabantayan da iti bypass, isot ka po na nga dahil latan na responsable nga panagmaneho iti kasapulan nga kampanya da tapos maliklikan iti disgrasya. Uwan tayo defense driving ako na da tauri kasunod kinanad mo no tayo makadinong parmo kiti responsable talaga may raman latat disgrasya dagito nga vehikulo Idol Bernard. Uwan nga rod at uri agan anad ka isuda mo ti nakaro nga agpataray o ano na Idol Dance. Uwang nga di so nga tikuradan, Idol Bernard, pamalagib na ta kita motorista nga drive safely, masabuloy i-observe the speed limit, tabigas na kita maliklikan iti disgrasya. Again, kung natin PNP Traffic Division sa Damauma, pamalibong kanayon, kadagitay motorista. Dawag, pelang manipot iti bypass road, Idol, Teris Gabriel Alitio, Tatak, Arimen.